I le maupoepoe ma le maulunga o le tae au. Le Afio mai le mamalu le atunuu. Pa ia o Tapua'i wo ma au mea mamai. Tai nane foe le Afionga le taitai fono. Le Afionga le ti akono taitai. Ma le Tapua'i mau ia te oe le Etena Fou. O te avatu ile limo le Talofa. Ma lo le alausu. Whaafutai le anga i mai le whale o le tua. Ia wale taulanga si tia ile nei tai au. I extend a warm greetings and welcome once again into the domain and the house of God. All the faithfuls in the community of the faith who are assembled in his sanctuary for worship. Ai le tatu alo faiva pe na tatu masani ai. Mai te watu lo iesti na matua wa loa fo ina nofa vala ma te le mafuta. Ai mai le nei lau e tatu feofo ta iai. O atu ia na whaasoa, whaailo. Ia ma ta watu. God loves you and so do I. Let's go share the love and mercy of God by extending God's love and his greetings. God is good and all the time. Ele leile tua. I te miuma. Sa nga imaia. Le anganga whaaloalo. O maia se tātu Tapua'i atu I le tua. Come and let us worship our Almighty God. E whapewhea e ono whaamamaina e le taulelea o nala. Ono watausi iai e tusa malaua fionga. Wa uteu I lotolotoi Afionga. Ina ne o anga sala I atu oe. Leli e. Fai pe oe mo ufatun wala. How can a young man keep his way pure? By living according to your word. I seek you with all my heart. Do not let me stray from your commands. I have hidden your word in my heart that I might not sin against you. Let us pray. O God the Father, thou have uplifted our faith and restored our dignity, thus enabling man to bear witness in Jesus Christ's life.
In his sufferings and pain we have salvation. Grace us with the presence of thy Spirit. Praise to you and all the glory to thee. In Jesus Christ, the reason of the season, we humbly pray. O lo wanga le lei whaatama le tuai, wa whae aina mamana ia aina tangata, wa popula o mātou mata, wa mātou mōri maue sili sili ma le lei lava oe. A vai vai ma whesa sia e manatu, e te a oha o ma whaatonu i mātou. A pua oa ma le nefu le vaai le me Moni, e wha maoni ma wha maangalo la wafio. Se i wha manuie le nei Tapua'i ono Yesu Keriso le ali i wha aola wa ai oi ma vala o atu ai nei. Amene ma amene. O te tau fie, e tau whai tutuse o tātou langona, i le uru whale mai tutonu le malu malu o le tua, taia le mātungo fie le ngā luenga na whea ngai ma le mamalu le ainga ti akono. Ai tō tō mā natu aile aso ana nafi ma no wha ngā solonga, le whata waina o le soifua o le nei mālo wa tātou whai mālo ai. O leo wa whamai e lua se lau lima se fulu le matua o lona saolatonga. A o le saolatonga fo i leo lo tātou saolotoi o lo tātou whai mālo ai le nei mālo le tu mau. Ai le amata lia la le ngā luenga ma le wha moe moe. Ino ua nganga wha aloalo. Auai, tāuwhi, e le te i fua maua le saolatonga. Na ala mai le soifua ofo. O nisi foi. O leo toe whaatasi le nei soifanga, because of the sacrifice they gave on the behalf of us, and especially this great nation of America. O te tāloa tuai, o tō umaiana, i eile vaenga lo o tō soifua, na ave mo le nei malo tele mo le militeli. Sei tū lai mai ia whamele mole. I ask all the past, the present, the servicemen, servicewomen, who sacrificed their lives, their well-being, for the sake of others, especially this great nation. Can you please rise at this moment? Now, fihai, e pa tu whaatasi mai o tō ao matālima. Alala mai wha mole, whaaftai te le lava le soifua ofo, le soifua whai taulanga, o tō le manatu iate o tō. E o tō manatu mai le tō tele ma le lalolangi lalo vaua. Ini a mātou maua le ola, maua le file mu, o leo iei nei Amerika nei. Alo whangia le tua, le vava ia tu foi. Ia, masalo o tele foi le fia ana po o le ololotu mai le tō tele o le ikalesia. Ia pari le a whaina, because God's work does not stop. E fo lauanga i luma pēr le wha moe moe. O te manatu, tātou vivi atu i le tua. Ma tātou tangi sielo nā nganga, i mafutaina le tātou vai vai. O le viinga i le tua, o saunia le au whai pese.
Tae manuia, tae o tutoa I le nei tae fou, le asapa ia lo tātou li whaola. E whawhetaia lo nā ngā leima lo nā alofa, o no le nei tae au tātou au lia mai ma le whiwhia. E tu atu le lima o whatalofa, I lau sunga le tamato ina, pese le tina ngaluenga, le au whaingaluenga pa ia le atua, mo latou whalitua, fionga ti a kono, mo tau tausi, le loa loa le kālesia, matamai maunga tele, se ia o lava I maunga iti, ia e meise foi le nisi o wō mai māsani, o lo asiasi mai, le asa ma le asa, e whawhetai ai pia lo nā lofa e le mawai lea mo I tātou. Ono, ma le tu ulafo ina I tātou I le aso ma le aso. Ai, o tula iatu, ona o se talo le asia singa, o le saasia le tama o le ngaluenga, tama tua ina, mese le tina o le ngaluenga, o lo o manuia I la ua mese le nofo ialo, sa maua fo itala le tama tua ina, ono se tasi o tina matua o tato e kālesia, saasia I la ua le tina ia mamau, o lo o whatautolia le whanmai, ia. E vatu le nganga maua lalo ia manatua I hau tōtalasanga le tina ia mamau ona o mai o le tino e wale mawhai ona Auai foi tātou sauninga. Sa sia foi ia le au whangaruenga pa ia le atua ai meise o latou au ainga o lo manuia I latou uma ia o nisi o lau whangaruenga ia o malanga atu I Samoa. Mawatala o lo manuia I latou I le alofa o le atua whatau nu foi ma le manuia. Sa asia foi le te akono toe ina, meise le whaltua ma le ainga o lo manuia foi la ua ma le ainga, meise le te akono le sunga, au sunga le te akono taitai ma le tausia meise le ainga o lo manuia foi la tou, le loa loa le kālesia, Afionga I ti a kono mo latou tausi o lo manuia I latou mo latou ainga me se foi te kālesia atua o lo manuia I latou a matamai o tina matutua o lo iei foi tono mo tanga o maota I lawa o no ua le whatasi mai o no le malosi tino ua le lava mai au lo o mauatala lo manuia I latou I le alofa ma le anga leo le atua sa sia foi Lau telenga o tatou e kālesia o nisi o le o Auai me foi tatou sauninga le nei aso. Ono ai foi o pāti pe ona saunua tamaia. O aso fia lava ia e reise tatou so loto e whaia ia. Ai manatua e pe I latou I talosanga. E o lo manuia le loa tatou e kālesia. I le alofa ma le anga lei o le atua. Ia o se tala atu le a whai e tele I maua se kōr mai a tau le neta. O tele, tau wala au I tatou ti a kono e mesi fo ia o au. Ia fionga ti a kono. Tele la tau sa le maua se sota inga. E isi telefoni ua high tech fo ile e wala au atu e whai mai. Oh, please leave your name and I'll try to call you back, see if this person knows you or whakua ai teka ia be ia whamalia foi. O tele tau tala se masingi, tele o isi vaenga ia, o le isi vaenga pe o lai whatua ma leifua mai ia, e wala watu ia ai, pe whanā tari me foi le pe lai moe, ana tau atu rola si singa, ke iloa. Ia, e o lo manuia whamalulu atu, pe a whapea le o. E le ima watu se tala, a sa o wala au le lisi sa o mai le sunga le whailau tusi, sa la o wala au umai I tatou ai lotu. E mese inga asiasi ma inga e le whapela na o lau whai ipua. Tangata uma tatou e kālesia, manuia I latou umai le alofa ma le anga lei o le atua. Ai, ia manuia tele le nei aso sapati te maa ia manuia le upufolfola le nei aso, ia pa ui ni ele, ia fua mai ni fua lei. Mese Moni a nganga se tele, ia manuia fo I le whaimalanga atu I Samoa I tatou te maa matina ngaluenga, manuia la o whainga malanga, e mese le malu malolofo le kālesia, o le a whaimalanga atu wha ngatama I le fono tele, la mātou tapua'i atu foi, ia
Tau tai lea li I la o tō whenga malanga I tātou tō e whenloa I te aso I luma I au talatu lea whaftai. Talinga fia longo fo I ngā luenga o tō mamalu. Awa leo lua I tū lai fo I leo le. Tina ti a kono I a maiava. Ia ina wa mai ana whaapale ina le tofi ti a kono. Nango nei fo I le anganga whaafutai ma le whaangetia I le tua. Ono le whaunga ina le sui fuoma le tātu wola. O leo langa e whi mauma wai. E le tā mau I se le lei. E ei fo I si teimi o le ale tau mwhai ma le wha mauni. Ia a iei lava I longa. E ei fo I ala I le whaingo fia na tau wasa mai ai. Tātu langona I lea le pangatia ma le maftia. Ai, o le tō wha lena whai ei tāpo inga ma sauninga whapenei. I le utu vai ei le tangata ola. Ia sa ili le malai maua I le tō manga. E peo ne iei le nei potopotonga. E kāle sia, Samoa, e le iasis, from my one nation under God. How real is that? A whaina tasi I tātou ma Amerika ato I lalo le tua. O la ele me whi eina I ai, ma whi lotolotoi ai. Po le ale ngā lue o le tangata. Ai le sui ai le alofo le tua, o le mānaia le nao le tua. E wha maoni ma wha vavau lava lan wha soa. Ai o maia, tātou wha awau le ngā luenga le mamalu le ainga ti a kono. E peona wha fonga I ai le loa le kāle sia le litai au. Se I tātou tatalu. E le I whaingo fie le tua. Ne lua vāf sa ngai. Ia masaka ria. Fumaina iso langona, sola le manatu. Wawa langona le paia ma le mamalu sitiri ese o la wafio. O le neitai au le whaasifo atu o lotu. Whaapena se langona ma staufi. Po e lava le taufi le tua ma. Auai le tala whea ngai I mātou malo mamalu. E lea o ngā fwoi na mātou sorsoria lau pa ia siri ese. Ai auai e o le a mātou suru whai ai. O lau a fio le tō manga. O lau a fio e au le ola. A o lau a fio fwoi wa mafu ai nei le ola ma le mātou malosi. E le nofongu ai lara tangata ola na e whaia. Ai mese le nei fōwhanga le tua I au ngā luenga pa ia ma le sili na wā. Ai au peana la langa atu mai le taele o le loto ma mātou fatu. O le wha malo ma le anganga whaafutai le tua. Whaafutai le whaasopoloa mai le soifua. Le momoli mai o le mātou malosi. O lewa tele tala I manu. O mātou whenua I numo fale. Feo fo fai lo wanga le lei. A o lau tau singa le mawai. O le wa ula I le so le tua. E ui an leo atoa mai le e kale sia ma Samoa. Ai le fai titia le ngā luenga le tua o lau wafio ma lo walofa. A wao lo tau a awina le latu soifua. O lo tuli loa pea lo mātu tangata. I e le alofa o lau wafio le tua. Ai a maia, le toa fio I mātou I nei tai au, e whaima sui le tua o le maftanga, e whaafo I atu ai le vi inga ma le wha malo I la wafio. Si tai au ese fo I le tua o wheiroa I manisi o mātu tina mātutua, a inga wōma e masani, whaaftai le tua I le avanoa le au maua, whaaftai fo e mo le ngā luenga I le vai asu o sola. Sa aftai ai mātou ma le le whaingo fie. Mori mau fo e ti akon. O lo whaato o to lia tō tino le nei e kāle sia I maota. I whale whaapitoa. E
e sa ili ai lo mātou malosi. Au le tatala o le nei tae au, le tua o loo wha maloloina pe i latou. I le soifua ma le malosi a wawai mai lau fio ma lau tausinga. Sa aftai ai fo i mātou le le whaingo fio le vai aso o mawai. Sa wa aia fo i nisi o ta male tua ma latou ngā se ngase tu ngā. Tupu whafua se. E ona na whao ai le malosi ma le ola. Au le tala mo le mori maule nei tae ua toa. Wa fifi le mu me uma. Ona o lou lo lofa la vehai. Tau nu umanuia le whainga malanga o nisi o lau au whainga luenga i Samoa. A wale wha moe moe le kalesia wau. Wha aftai no na saunga le mu le ie. I ala le whaingo fie pe na whola watu. Na ngona fo i le anganga fia ma le anganga wha ngetia. A wātala ngā vai le vai aso ma vai. Ia o to oto le tuas to otonga manhie. O loo whawhanga ina pe i mātou ia wāwhionga. Sa ili masusue. Ma wale malama. Whao ngā tatau a wale sāwaringa. Ia ai me sei fo i teimi e whtai hai i mātou ma le motivo le mawhauwhau. Ai whawhanga ina pe i mātou ma mawale upu e whai ai. E ala i lau tuspa ia. Moli mawina le tua le ngā luenga tele o lau lava nganga pa ia. Swalau pule ma le tu alalo. A o tau mawhai pēle tangata i le nei o langa le tu mau. Whaaftai le tua i le whau pengaina i mātou. Ma lau le tu ulafo ia i mātou i lungo le ala. Ne ia mātou whano, i o mātou a leo ma mātou vai vainga. Ai vi ia i pēla o fio le musumusungo lau lava nganga pa ia i o mātou tangata. E le moe la o fio, e le tuli moe lava. O le wha maunia leo le tala. Na pai lava i le sātao le tua. I lau ngā luenga mā tala. O lau ngā luenga alofa. Ina ia lavea ina le lalo langi ma le toʻatele. Peo na iei le nei au fia le tua mo mātu tangata o sala. Au e fua ia i o lo walo pele o Yesu. Ia whai lea matongi ola. O le taulanga tu mau le nā. Au le anganga vivi i whai ai leo mātu loto. Ono le whaolatanga wa mātu maua. Ia ai me se ai fo i le ola e whaavavau. E ala i lo walo pele o Yesu Keriso. Mātou no manu i lawa fio le tua i le leitai au. I le anganga o le fia whai manuia. Ngā lala pe o mātou anganga le tua matangata. Mo le tumu o lawa fio. E le māle mativa. Awa tele mea leo ato toʻai. O le au sia i so mātou malosi au so mātou iloa. Le alofa tu no hai. Fo wai e peo lau lava masani. Alofa ngia le nei au fia. Le mātou nu fale mai le tua wase utu ngā vai. Mo se whaasilinga malosi a wale vai aso fau o leo o mātou sāvaria. Ta mamati nā mātutua ia. E pele i loto mānganga. O fatu fo ia o ainga mawhale. Awa tuta ia e ngō fia lo lātou soifua anga inuma. Ono o ngase tu mau. Alofa ngia ma wha maloloina. Tau sia i lotu noa. Ai maua pēni aso ma tau sanga si tele. Ina ia mātou maua pēle mawhtanga le tua i fale. Ai meso lau ngā ruenga. Anga le leila wa fio le toʻatele wa le mawhai na Auai le Tapua'i. O ani tūlanga, o ani fuafuanga lo o angai ai, o lo folau ai. Ia ai meise ai foi le tua, nisio i latou. O le langona le whaatau aina o la wa fio le nei tau. E le mawhai na tu la fo ia i le mātou tatalo. Ai ai lo manuia, au mai a pelo fi le mu. Ai a whau pengaina i latou i le musumusunga o le anganga. Ina ia si le fia manofo malama. I le alo le manuia, le alo le ola. O la wa fio lava le tua. Mātou tatalo mo le wha manuia i le nei e kālesia. Sau malama na tu uai leo i latou. A wale wha moe moe o le e kālesia o au. Alofa ngia le au malanga.
Maalo le a mātou tau mwhai atu ai. E whapena ina le tua na yeilo wanga le leima lau file mu. Ai a tele pēr lau wha soa le tua i lau wha manuia. Ia i latou le a whai le whaivo le Tapua'i. Ta pena i lau Afio se mālama ma se tae au. Ina ia toi taliu mai i whanua i le manuia. Ai mātou whailoa i le tua i au lava vi inga. Mana tua ma le alofa au wha manatuina le as whanau le nei malo tele talu mailo na tu sa lotoina. Mana tua tama whanau le ie o le nei e ka le sia ma le atunu. O lo ofta i atu le malosi ma le ola ina ia pui pui pea le nei sa lotonga o lo matu iai. Anga le leila wa fio o feo lo tiuti ai ma ngalo nui ma pona na wai. Malutia i latou le tua i lau tunoa. Le taape atu foi o tama whanau le nei e ka le sia mo matu tau ainga. O fea le tua i Amerika Samoa le lalolangi. Tama i le mawhai na wawaea. Le mawhau whawalofa mo i latou uma. I ei lau whamanuia le tua ma lau whaasinoala a wā le whamuimoe. Talo fo i le tua i le lalolangi, i malo fita wai, malo lo nofo fe ese ai, sa ili pe o ai sa o ai fo i se, o ai e malosi o ai fo i e pule. Tama, au mai le anganga o lau Afio, e peona launga ina i le maunga. Au mai le file muma le anganga ma le loto maulalo, ina ia whaofi le i finangalo ma loto a mātou taitai. Ia maua le tō whātonu, au le tō whāma le whai unga alofa, au wā fo i le wha moe moe ma le teita inga. Ua le ngata le tua, whai o maro, ai o lava le li o lau e ka le sia, wha ala putuputonga, bisnisi ma company. Ia wha penana atangia le amio tonu ma le alofa o lau Afio i me umma. O la mātu tatalo lea, le lau aipa ia, sau stemio le mātu tāngo fia, sau nio latou finangalo, ta pena o mātou loto, ina ia anga tatau ai mātou i le whaalohalo. Sau fo i se upu le tua, o le a fo i le ngā luenga o le aso, ai meise le wha moe moe o alo ma whanau le nei e ka le sia, ta i ala ina pe i mātou i le anganga pa ia. Tofu sia le tangata mo ona langona, mo onga i le fatu ma le loto, ta mai tele na wā, ai mātou tuatu i lau Afio wawa na oe lava, e mau ai le tonu malona atuanga. O le toe manao, o le nei au fia, ta maa wha mangalo. Wha mangalo i le vai, wha mangalo i le lava le tu o le mātou onusai. Wha mangalo i e mātou no wale ata ngia fōlinga a lofa o lau Afio i whai unga, ma mea uma mātou te whaia. Ai silio na atu popole le nei au fia. Ono o tō finga. Le soifua ma le ola na vala uina ma filia. Ta māmalu ave i fale i lau finangalo. Pea wale o yeise atua. Wa sola la mātou wha mauni. Ai wā vanga o mātou loto i le lalolangi. O le nei me uma le tu o tau tino ma yoina. Wa mātou sasi i ama a leo wai le tātou vātu na dofo. Ai tō mai lau pule, lo walofa tū noa, lo wanga le lei wha awawau, i e su lo walo, ina ia mamama ngalo ai le nei au fia, o a mātou tau talonga ia, wha atasi ai le tua, ma le tele ma le manao, o a mātou loto ma fatu, e mamoli atu le suafo Iesu Keriso, o lo mātou alii, ma lo mātou whaola. Amene. O le pese, tuspa ia, ua saunia ele au fai pese, o le viinga i le tua.
Ono ole tae au ma le aso. Masani le nei au lotu a ole saur sakalamita. Ia ona incorporate lola ia le au tamwhai. Leo la a sau stemi na whaaso atu ai lea. Mo le nei masina o atu le mafutanga tupulanga. O alo ma whanau le kalesia le au televoma le au sa. O le awha o ngaina fo i ma le tusi o le au tamwhai. A wale tātou ngā luenga ma le whaasoa le nita e au. Silane. Tu stala luka. E vangalia luka le mta au pue lima. Au le whai upumomua se o le sifun martasi. Christian Endeavor's book for this Sunday is based on a story of Jesus calling out the disciples as recorded by Luke chapter 5 verses 1 to 11. Au la tātou whaungaina le tātou tuspaia Samoa. Au ale whaitawina le tuspaia le nita e au. Whaafonga maia ia whionga paia o le tātou atua. O tū o ia i le au vai. O le vai o kene sareta. O whetu leni mai fo i le moto o tangata ia te ia whaalongolongo. Whaalongolongo i le whionga le tua. Ona maliwa e lea o ia i le tasi vaa. O le vaa lea o Simona. Ma whaatonga ia te ia whaititi atu le vaa na i le au vai. Ona nofo lea o ia i lalo. Ma o atu. Ma o atu na i le vaa i le moto tangata. Tali mai Simona ia te ia leli ie. Wa ato le po ti ngā ina i mātou. E le eini mea na maua. A ona o lau wheta lainga o te tui fuai le upenga. Wa latou ngeno atu i o latou o i le tasi waa. E o mai e fsoswani ia te i latou. Ona latou o mai lea, o whaatumu e i latou waa uma e lua, o tali ngā ngoto ai. O wā, o ofo o ia a tō mai latou umasa ia te ia. A wao le au ia wa lātou maua. Sifuru martasi. When he had finished speaking, he said to Simon, "Put into the deep water and let down the nets for a catch." Simon answered, "Master, we've worked hard all night and haven't caught anything, but because you say so, I will let down the nets." When they had done so, they caught such a large number of fish that their nets began to break. When Simon Peter saw this, he fell at Jesus' knees and said, "Go away from me, Lord, I am a sinful man." Wa iloi Simona Petero, ona whaapau atu lea o ia I tuli vai o Yesu, whaape mai lea li ia I nā maliu ese atu ia, o hau le tangata sala. God's words, o a fionga tō lau lau a le tua. O moonga lava I o le anganga I Mose I loa. Mose mālamalama. Ia, I mwhai ina tātou whaunga wa fo ili neiva I aso malan sāwalinga. Ai mātou tā pāle anganga pa I o lau Afio te mā. Halo I o whaiva, ngā lue mai, so swani, faapoto mani a mātou mālamalama. Tā awhi mau I o wa fionga.
ai e tele na wai peso vi inga. O le a to mua atu le whanau, tam whai atu le mau le whaafawina ma le au tam whai. O le o i e latou le whaasalonga le nei masino iulai. Ia o le au televou, ma le aonga sa, o le atu atuai le avanoa. Mawalunga ia o se ele ele. O te tūla iai ma loʻu ava, ma loʻu whai tete. Tūlou lava. Ai usi mai lau sila sila o le a tamawhai atu le au te lavou, ma le aonga sa. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. Lema lama lama lighty. E mawalunga le vi inga o le atua, e whaavavau I lana pule whaasoa. O lo tātou mawai le soifua manuia. Ai, o le a mātou whaafawina, le mātou whiangainga ma le atua. Ua mā lepe lepe so o taluai mātou. Mua Ioane, o tā upu mua whai upu e iwa. Mua Ioane, o tā upu mua whai upu e iwa. A maua whai tau. Ai a whai tātou te whaali a tātou ang sala. E wha maoni o ia. Ma le ami o tonu e wha maangalo ai a tātou ang sala. Ma wha mamama I a tātou. If we confess our sins, He is faithful and just, and will forgive us our sins and purify us from all unrighteousness.
star shine down on me. Let your love shine through me in the night. Tai tai mai atahu, swords that melt a fire bell. Ole matua, Luka mata upu e lima, fwai upu e sfulu maletasi. Ua latou tuta o latou waa, ona latou tu ai lea o mea uma, ai muli muli atu ia te ia. So they pulled their boats up on shore, left everything and followed him. Ole manatu au tu, faapotopoto Moni o Keriso, true discipleship of Christ. True discipleship of Christ means committing to a lifelong journey of learning, following, and becoming like Jesus. It is not merely believing in him, but actively abiding in his teachings, surrendering your personal will, and modeling your daily lifestyle, character, and priorities after his. Ae ole amato moni mawatu e tusa o mau o le lotu au tamawhai. Ole maumuamua, ole ngaluenga faso o moni o le alii. Let me say that again. Ole maumuamua, ole ngaluenga faso o moni o le alii, ele ai se taimi malolo. Luka mata upu e iwa, fai upu e luas fun maletolu. Luka iwa, fai upu e luas fun tolu. A maua fai tau. Ua fetela ia tu ia I tangata uma. Afio muli muli mai se tasi ia te. Aole usus tai o ia ia te ia. A ia ave e ia lona sa taro ia sufai so'o. Ile muli muli mai ia ia te au. Then he said to them all, whoever wants to be my disciple must deny themselves and take up their cross daily and follow me. Ioane mata upu e valu, fai upu e tolus futasi. Ioane valu, fai upu e tolus futasi. A maua fai tau. A fai to te tu mau pei la ua o onga. O so o moni o to. If you hold to my teachings, you are my... Luke chapter 5, verses 1 to 11, is a story about surrendering control. When professional fishermen toiled all night and caught nothing, Jesus commanded them to cast their nets into deep water. The resulting miraculous catch teaches that relying on Christ's word rather than just human expertise and effort leads to true purpose and abundance. The passage is packed with profound 5 life-changing lessons. Lesson 1, from the shallows to the deep. The fishermen had been paddling in the safety of the shallows. Jesus told Peter to launch into the deep water. Spiritually, this challenges us to move beyond a comfortable, surface-level faith and trust God in situations where we feel out of our comfort zone and need Him most. Number 2, the danger of self-reliance. Peter was an expert, while Jesus was a traveling rabbi turned carpenter. Peter was exhausted and frustrated after a completely fruitless night. His initial response, "We have toiled all night and caught nothing."
highlights the futility of relying solely on our own strength. Number 3, obedience over logic. Despite his exhaustion and expertise, Peter chose to obey. But at your word, I will let down the nets. This demonstrates the power of stepping out in faith, even when God's instructions seems to defy all logic of past failures. Number 4, encountering holiness. When the net broke from the weight of the fish, Peter realized exactly who he was dealing with. He fell to his knees saying, "Depart from me, for I am a sinful man, O Lord." When we experience the raw power and presence of God, it instantly reveals our human flaws, yet it brings us to a place of holy reverence. Last but not least, a new vocation. See, Jesus didn't reject Peter for his shortcomings. Instead, he redirected his entire purpose. Do not be afraid. From now on, you will be catching people. The Greek translation for catching means to catch alive. Jesus takes Peter's everyday, ordinary skills and repurposes them into a life-giving, eternal mission to share salvation with others. See, ultimately, this passage reminds us that God loves to meet us right in the middle of our daily routines and frustrations. But when we humbly acknowledge on our own limitations, our God, he opens the door to profound transformation. Ya o se tama whainga vai vai le nā ale au talavou, ma le ao ngasa I le ni taiao. Ai o le a whaiu I le mātou mau I le mātou pese. Take up your cross and follow Jesus. Take up your cross every day. Don't be ashamed to say that you love Him. Count the cost, take up your cross and follow. Take up your cross and follow Jesus. Take up your cross every day. Don't be ashamed. Say that you know Him. Count the cost. Take up your cross and follow. Fa mani wia mai le atua I le Afio le aso. Fa pelo tato matua fa le anganga. A ia hola le kampani au talvoma le au ngasa. Soifua. Fia
Pati whamamole mo le aonga sama lau talabou. God is good and all the time. Ele leile tua. I te mi uma. I te oi Talofa atu le mamalu le kalesia. Mi sei fo ele mamalu fo ele au fia le neita heau. O lewa tātou tau manuia mai le afalo na lua o le neita usanga. E ui lava lo matangi tau mo ina pēr le tātou whainga malanga. Le le whainga o fia fo ele tau pēau mai. O le pō fo i se lilo. I whinangalo tu sai fo e matu ngāfuta iai. O leo wa whaima a venga mamafa. E whata i au pēo na tātou tu watu pēa ia se mua. Awe pēs whaasao i a manuvao. Ai mese le tu alofa malonanga le lei. Leo mau aile nei lau lau. E tātou swala upule ai e ala i ana fionga. Wa te oto atu se ngā luenga tele. Sa tau mawhai atu alo ma whanau le kalesia. A wale mau. Ale auto mawhai. Pēo na whaasino ala mai le tusi o le tātou auto mawhai. Whamai o le whaaso o Moni o Keriso. The true discipleship of Christ. Ai, pupu ana i mawhau whaunga. E whono whaapipi i atu i ngā luenga le whanau. Se manatu e whaapea. O le anganga o le avea maso o Moni. E anga i le mele i loa. The heart of a true disciple is going and traveling to the unknown. Let's start off with the word disciple. So o le disciple e sau mai le upu latina o le tiese le ples. O lona winga pe a wha matala ina. I se ngangana wha whainga o fie. Me o le tangata tau muli muli. E le ngā o le tau muli muli, but it's a dedicated follower. It's a learner. Le ngā lana ina i fie loa ma mana malama. Or it's a student of a teacher. A whaila o le winga leo le upu le so ma le disciple. No manatu ai leo tātou o manawai alo I te tonu le whale o le tua le neitu la. We're all disciples. Tātou o malavo so. Because we're all followers of him. We're all learners. And especially we are the students of Jesus Christ. As we know by the creation story. Famai amata me uma I le tua, ele amata le tangata. Ai famai foi le mana yo le tala I tau nu me uma I le tua. Famai le tala le vala wino le uso. Sa vale ane le li ila talata ane le vai. Famai si le fia, si mona mana te rea. Ola uso lea. Mai olo lafo le upenga I le vai. A wāna la masani leo whaiwhaiwa. Then he just called. Wala watu le I la ua. E whaimaso. I le mamau tele. Sila atu le li. E I fo inisi a uso Iakopo Mione. O lo fono le masai o le la upenga. Whapena fo ina alanga le leo lea. The call. Ina ia vema so. Le afaya I la ua ma whaiwhaiwa I tangata. But this Luke's account. Le whaitau le pēna tātou whanongolongo ma whaitau ina. Mai le context o le lungo le vaitu loto o kalalaia. O vaa ma tau tai whangangota popoto I le vaitu loto lea. O le tala pēna o tau si le fio le tala I whaiwhaiwa o a so o Yesu. Na I lo le leila va Yesu, he wasn't blind that he knew very well. Walu po atoa le Iese manuia. Walu le fiafi o sautia ma Isami Peteru ma le auso. Then, tu alaro. Fautu atu ai leo leli. Tu to I fole upenga I le roloto. Saulitali.
Pe te u walu le po ato ngā rue le seia. You're telling me to put the nets down to the spot that we've been roaming around and traveling around, and it's been all night, but we caught nothing. Ai ono o lau fetelainga. Ono o lau fetelainga. Ono o lau fetelainga. O le a whai ai. Tali le tautai masani le o ngā vai turoto. Tautai o lo iai le poto ma le ata mai I tai papau ma tai loto. O le o ngā vai e tongi e le upenga a wale whaiva ma le tau singa mo le ainga. Se toi whaalong tasi lava. Whaalongo atu I upo le lina tali whai tau ia Simona. I nā tu atu I le vai le loto. See, there's times where God removes us from where we were into a certain area because of our calling and our standards. Then now cast your net. Lausoe. Le talia pete o mānei a tele. Le li ie. Ioi wa ato le po. But he composed himself. Although he said, well, leini me na moa, but he composed himself. Ona o lau feta lainga, o te tuui fwai le upenga. Ese le malie, ma le whaatupu whaamoe moe le tali lea peteru. Ona o lau feta lainga, o te tuui fwai. We need to know his will. Whai o le tua walaua ia tō si le whiamata mālama lama I lona whinangalo. Know the will of Christ. O le whinangalo Isu. Le au whatu tuahe le litai au. O le aso tauwhi. O le asta manatu. O le ala whinangalo Isu. O le weo le li. Whinangalo Yesu mutua wha lo loto lava le tau lo te tonu. Ia whaulo wola I le whatu tua I le li. I ta whaila ngona pe a putusa I po walu le po. Ngā lulu pa uma pa lasi le vai vai o le tino. O le naunau ta inga wha Yesu. Ia mutua wha te le lava le tau lo onsai. Ia one pule le whingo fie, le wha vai vai ma le palai ma le musua. Le leta le tonu ma le masor salo. Le taola ngā lulua I le tua whetalai. Ma lona whinangalo I a whai. Whinangalo Yesu pe anu le po atoa o ngalue. A tangi ma ole maise ua fia maua le fsoswani. Se ia vatu ai le fsoswani. That's his will. Whai se me le lei. Whai se me sili mo le ua mawhatia. Upo Yesu, wai se pito I titi, wai se pito I whatau waa, o tō wanga le lei atu ai, o wau lava le nā o tō whai ai. The will of Christ, o ene I tau fia se ngā luenga le lei, o no we e vai vai, mo tā le la waa. O le popole fo e wā e utu e Keriso le tā vai vai, pe ata mo le taola te tonu ia te ia. Le si Mataio le vaenga o le. Sila tu Peteru, wa manino ia Peteru, le fa moe moe le fatu o le feau, fatino lo. We have a lot of procrastinators. A vatu le feau, ia na tau filola ia fatino I lo lava te malo mana. Al finangalo Yesu a vatu lo, fatino ngalue, ia pa ia ilo le fa moe moe. Tau se whamanatu. Ia po se whawhangu a wana tātou mawhtanga. O upu whamanuia Yesu. I le whaalongo ma le usu stai. Mai amu ia I lātou e whaalongo a wā lātou te whaia. Ma lātou te iloa. Mai amu ia fōa I e whaita linga e whaalolongo ai. Se to e tātou asia le tali a Peteru I upu ma le whaatonunga Yesu no lafo ia te ia. Mai e tu watu le vai le loto ma lafo atu ai la o tō upenga o na tō mau ai lea. E mānaia upo a Peteru pe na tali whai tau atu ai ono o lau whetalainga.
o te tuʻi foi le upenga. E se le mānei o le wheau lea. O le whailoa. O le iloa, whailoa. Whaalongo, whaatino loa. Se toi wa ai ane fo ima whaalongo I upo le tautai ma te palapala. Whailoa a wālo o iai le manuia. Le tala masani. Ana le ustai ma whaalongo pe teu I le matai. Whamaia. O le watali foi tau le tua. O toso ae o lato upenga o tau masai le mawia o malato maua. Le au soe. Samoa le ekalesia pele I le anganga ma le loto. Ele tu tau fai atu. Ai na ona o wha manatu ma polili atu upo a Petero I a Yesu. Ona o lau whetalainga o te tuui foile upenga. It is because of you that I will cast my net. Na manuia sa lilo. E anei. Mai le unga le tala wa talinga ngoto le wa ila no noa I o wha manuianga. Wa mai e Keriso mo latou. Pe ona utam whai atu e la matanga so o uma I tā ua. So o oe, so o au, so o tātou uma. Po le ase tā vai vai. O le foi se whātūtūnga tāo le tāola tam whai. E utu mai ma whai wāwenga pele tua, pe a tā maua le upenga leo le usustai. Le whaalongo. I tau sta ia le finangano le tua malo soifua malo wola. Ona o lau whetalainga. Ona o lau whetalainga o le a o whape nāna whai. O le tali o le tangata wana I loa. Tali o le tangata wana talia le lei loa, the unknown, le meo le a ngai ai. O le tali o le tangata whātuatua wana mautinoa, po o whea le mea ngai ai, e le tu la fo ia o ia e le tua. Whamai upo le tātou matua e le leita heo, whamai ona tuta ai leo le latou vaa. Ona latou tuu ai leo o me uma, ai sa ngai ma muli muli ia te ia. They pulled up their boats on the shore, left everything behind, and they followed him. The soul. They left their boats. That's their security. Le lato te mau ainga. Le lato comfortable zone. O le mena soifua e mamasani ai le soifua ma leola. Ai wale liu mai I le fau lea. O le feau te otolo te ngata tuai. Ai sa ngai mai I le lii na te whai me fau I lo soifua. I told you I have my routine. Wake up at 6, order Walmart Express delivery. Wait, Walmart's up there. Leaving behind our old ways and our old lifestyles, but follow Jesus to the unknown. But knowing for sure that we will never be forsaken. Le manatu au tu o le taiao, le angango le avea maso Moni, mai a ngai le mele iloa. The heart of a true discipleship is traveling to the unknown. Tolu se lau valu sifuru, o le viinga o saunia le au fai pese, a sauni mai aile ti akono whaman mole mortatu saklameta.
Se i tātou tatalu. E pa ia siri ese pēr lau fio le tua. Au le whaasifo le nei tūla. A wāle ngā lalo lau whanau le tua. O fia tāngo fia le tua le lau ai pa ia. Ai la ngona pēr le vai ma le whaatau wha.
Au le tala whea ngai I mātou ma le nei whaaloalo wa mawalunga tele. Mātou whaato e se atu ta mā. Wha maulalo atu. Ia lofa ngia le tua le nei au fia. Ai le I mātou alo whaiva le tua wā foi le tumtumunga o le nei Tapua'i. Mātou wala au atu ma le anganga wha maulalo ta mā. Wha mā ngalo mai. Wha mā ngalo mai le se sema le vai vai. Le to ilalo peo mātou tangati le fili mana au. Na au lau fio na te la vea ina I ma wha au leina. Ia ma ngalo I mātou I lau tunoa. Ni ia tala whea ngai I mātou ma lau wha alo le nei tūla. Mātou mamoli atu le tua le mātou vai vai. O lau au whainga luenga o te tofi ma filia. E vai ma li maina lau finangalo. Le whaaso soino le tino ma le toto. O lau a fio le tua wā lau whanau ma Samoa poto. Whaapa ia ina I latou. Ai o mai alo mana le tu ina ia whai mata I hala. I whaiva mga luenga o le nei aso. Lau whanau. Le au whaatutu ai. O le a mātou nofo ma sauni Italia. Anga le leile tua ma saunia ma ta pena o mātou loto. Ini ia tala whea ngai. Ia tala whea ngai le tua. O a mātou tangata ma lau whaaloalo. A mātou a ai. A mātou wheinu. Ia teu whatu pēle longona ma le wha moe moe. O lau lava wha o le tanga lava lea. Ono Yesu wa mātou whaatu ese atu ai. Amene. Le whaasoa le apostolo. Peo na mawaina o oia. Whaapea fo na whaasoa atu I ate o tau. Ma I lea lava pōna whaalateinai la tali o le tangata. Na ia tango ai le aweto. Na ia sitia I o latou luma. Ma moli whaaftai I le tua. Wana tofi ai lea. O lo tino le nei wa tofi e whai masui o tau. I o tau whai le nei mea ma whaamanatunga I a teia. Ma e le tau mawhtanga. Ana ia whaaliwa I lea I leipu. O leipu le nei o le whenga inga whau lea. Wa saunia e lo toto. O whaamalingina. Ono oe maa umale lalolangi wa sala. O aso uma tau te aiai. O aso uma fo I tātou whainu ai. E tātou te whailo atu pēna maliu ti ngāo le tātou wari I whaola. Se ia toi Afio mai. O upoi o le sakalameta. O le tātou wari I whaola Yesu Keriso. Ai pēna whaatino I le lava aso. O le a whaapēna na tātou whaafutai ma whaaleo I le nei tūlā. Le whaafutai a wale a weto. Ia o le tiakono I asolia. Pete. Whaafutai mo le wainga. O le tiakono tina I maiava fui mono. Tātou wha maulalo I le tua. Langona le fifi le mui lumo le tua. A mātou taitaina le tātou au fia. I le anganga whaafutai le tatalo. Mātou ka mai a wani lang. Kusine o mātou whiangainga umo na mātou o sio ma lau fio. Mātou whakamuina lea o sapla meke pa ia o lau fio. Mātou whaafutai tele lea bilo mātou o fio. O lea mātou ka ia ma lea nganga le fia le areto. Pai longa lea ro tino sa whapo mungkoina. Ui mātou le whanau o sala. A mātou talia, e lofa whapaia whamanuina. Swafo Yesu, no mātou li, maro mātou whao.
Ino mai ole whaaftai I le tua. Na ia tango I leo I la aweto, si tia I o latou luma ma tofi. O lo tino le nei wa tofi, e whai masui o tau. I nā o tau ma tātou whaia le nei mea ma wha manatunga I a te ia. Talia ia ma lo wanganga whaaftai. Mustanga ni tango fia I le ipu si tia le whaaftai a wale pule a wau o le ipu whengainga toi o siosi e le whengainga I mese le vātu na nofu le tangata ma le tu soifua le na whaamalingi I nailo na toto talia ma la wanganga whaaftai lau whaarutanga tua le tu no la Afio ai mese ai foi I lo talia o se matou whanonga
Na mātua mai ma le ngā lala, na ona fia pai lava le lau ai. Le utu ngā vai na ia maua le whaasilinga, a wā foi le vai aso fau a mata le folaunga. O lewa, la ngona le tua, le whaafau mai o le alofa, ma le mālosi talui mai lau Afio. E ale le tino ma le toto, le saka la meta ma le lau ai, e pēr na mātou wha manatuina. A one I muta, a ia wha wau pēr le wha longona, I aso lo tutoi le soifua ma lo mātou ola, o le tautuaina leo lo fina ngalo I so o seala. A lo fangia le tua, mana tua I la mātou tataro, le telefoi o le ekalesia ma le wha tutua, o le mawhaina mātou wha tasi, ono o fuafuanga pe ona e si le fia. Tuli loe I latou I lo manuia, ia e me sei foi le tua lalo lo lava ngang pa ia. O la mātou wha aftai lea, a wale saka la meta, le tali suanga, o le toto pa ia, ma le tino maliu, o la mātou li I whaolo Yesu. Amene. Kulai me lo whenganua. Tātou whai ule nei sauninga le lua se lau tolu sifulu. Lua se lau tolu sifulu. O le pese o saunia le tātou o whai pese.
Tula I lava ma le whaitete te ma. Ai ono le soifua whaitau langa o lau whanau. Lewa mātu ma moli atu I o aolofa. Ina ia faapotopoto. Faapotopoto le mātu ola tau mwhai. Ai meso o latu a au mafola. Ai amai lau Afio le tua le manuia. E tu e whaatumu e le malosi o tu e sea. Ono Iesu Keriso le ao le ekalesia. Wa awala tuai le mātu whainga taulanga. Amene. Ai maile tu singa le lungai. One nation under God. For my one nation under God. If I may pese kamiki Las Vegas. Raider nation. Raider nation. Good morning, church. Good morning, church. God is good. God is good. God is coming. God is coming. Wale saungi akako. Ol kaliol amen. If you know God is coming, say amen. God is coming. God is coming. Ya kulon payole saunginga. Lon payole malu le tua. Natua paya malu le taiao. Wa lewa fa lai fonga va le maluo le mona wa le vasa sa valia mai le nava yasu ya lewa ulia le Samoa le nei masina wa anga ifo launga fa le nei te sanga sa valia le nu ya vi ya ilanga le leon le tua fa tai Samoa ya le avno ta u fo iwa ma futa ai so ta inga lunga le ea. Tupu mai o le atunu e mese le au whai ngā luenga. Ia o mawhai o na so ta I lea so sam lea sa. Ia wale o nanga fo ia Etena Fou. Mawhai e on tato so ta I pea I sauninga pa ia I le tua wha malo wha aftai. Aftai voi Samoa tato nulotu le nei tai au. Le Afio mai ma te tala mai au. Ia tātou si whātasi le inga I le tua e whaaftai e lona alofa ma lona anga le lei ia o ale nei aso tāua. Ia o le awhai malanga le ausfono. Ia wale wha ngamaya le kane sia o au. Te imiona whauau leo le tātou maftanga peina fufuaina. A le amalanga nisi o le kale sia. Fa muli foi nisi. Ia te tonu ele tu la foi ina le tua. Ia nisi foi wa tua le tato nu. Ia me se foi mato se aso ia no tua le. Me se foi fa muli Etena Fou. Ia I pea le anga leo le tua. Ai li unlua se tautalanga le moli le nganga whaaftai le nulotu. Lau sunga le toina wale ne aso ma le wha moe. Ia re whaingo fie. Mai le upo le atunu na le tila e atia. Awa le oi le ngalue e le maufua le manuia. Ale ne yaso lele na esa il. Ta pena wane wha moe wane lau lea. Ia e mesele nulotu. Wha malo whai o le whaiva. Mai tele ape nina li samu. Au le tua e oloa e whaavavau lau. Talo le nulotu, i e whaifo mai langi mnu. Ia walau sunga le toina ma le ngā luenga o whiangai ai. I le ngata tono le nulotu. Ia le foi o le atapena wa Samoa ma le whamoe le kalesia o au. Moe le manu mai le tua, moe le mau tele. Ia wār whamoe le komiti a lau toina. Ia e mese le whamoe le kalesia o au. Anga leilo tua. Moe malosi le tino whasisili le ngang. Ia wāle whiangai ai mawhaiva. Manuia le tātou nu. Manuia ta māmatina mātua.
Manuia la ua siasi le nei asu. Ia ngā leile tua, steimi foi i toi tātou ta ape, i ei leanga leo le tua. E whapese manatu le fiaktu tai fono. Ia mese le pa ia lau, pa ia le kalisia, tātou tau ainga. A mai al tātou saungin. Ia an tātou se ele fle, le hal whai tātou fifia le nei asu. Ua e lau malanga le la au. Ia te le lava ia whamanuia le whamnianga le tua la iai. Ia tātou o me whele. Ia wāle tō na inga le tātou e kalisia le nei a uri. Le ava tele Auai, whaftai. Te whasiria stala o atu saunoanga le. Ta maa nuu, wa foile. Tapua'i le nei tae au, whaftai tele. Tātou laflafonga foi mo nei aso, mo lese nei vai tau. Mo muatu tātou wawhenga iei mara tau singo ngā luenga. Peo nei iai le whamapopoina le nei aso. O le te mamalo loia toni na tala e lima se lau tā la. Ma psua sa uvao e lua se lau tā la. Pio pa ulu, tolu se lau tā la. A inga whai me soo. A se wharasari tae au. Te akono e tolu se lau tā la. E te whono po tima mai ono se lau tā la. O ne tau talato e lua se lau tā la. Tau tainongo leo e lua se lau tā la. Tui autolua vasa e lua se lau tā la. Tio ali su e sue ono se lau lima se fulu tā la. Moni ua tongiola e lua se lau tā la. Pulea i to whai ono. Lua se lau tā la. Ai whai mea soo to whai ono tolu se lau tā la. Lua tasi tui tele lua se lau tā la. Kelek singatango se lau wha se fulu tā la. Jerome misa le fua se lau wha se fulu tā la. Taia opa Ripley lua se lau tā la. Pete Solia se lau tolu se fulu tā la. Maiava Fuimono lua se lau tā la. Chapen se Moleato lua se lau tā la. Daina Lutu, Fuimono mat whanau lua se lau tā la. Whalolalofa, Fuimono lima se fulu tā la. Victoria, to whaiono se lau lima se fulu tā la. Le tuu, Simi se lau tā la, whaftai. Depi Simi se lau tā la, whaftai. Tise whaangu se lau tā la. Dorcas Dou, lima se fulu tā la. Ta maia pakeke pisia se lau tā la, whaftai tele. Toni se meatu, lua se lau tā la, whaftai. Ole, hawhainga ole, tātou wāwhenga iei mo tātou mātua ngā luenga. Whai whapopoina nei tae awa, mauaile hawhainga e ono se ono afe, se lau se fulu tā la. Ono afe se lau se fulu tā la, whaftai. Tātou taulanga, nisi whaiona ao taulanga le nei aso, sungane wao e mapsua sa uvao lima se fulu tā la. Moni ua tongiola se lau tā la. Ia mar taulanga la uleo leo la sona lafi e varus futasi tā la. A whainga o tātou taulanga o nei aso se lau lima se fulu tā la whaftai tele. Tātou sene. Tamato ina o la to whaiono e lua se lau lima se fulu tā la. Toni na utala se lau tā la. Mapsua sa uvao lima se fulu tā la. Pio pa ulu wha se fulu tā la. Se folasari tae au lima se fulu tā la. Po tima mai se lau tā la. Omne tau talatu lua se fulu lima tā la. Tui autolo vasa wha se fulu tā la. Tio ali sue sue se lau tā la. Moni ua tongiola. Lua se fulu tā la. Inga whai mea soo to whai ono lima se fulu tā la. Lua tasi tui tele. Lua se fulu tā la. Kelek singatango lua se fulu tā la. Jerome misa le fua lua se fulu lima tā la. Taia aupo Ripley tolu se fulu tā la. Pete Solia tolu se fulu tā la. Maiava Fuimono lima se fulu tā la. Tinara Ngaluenga Torres to whaiono lima se fulu tā la. Chaplain Samoa tolu se fulu tā la. Taina Fuimono lima se fulu tā la. Whalolalofa Fuimono se fulu tā la.
Lilio vanu lua vasa 5 tālā, malani lua vasa 5 tālā, manatua le alii lua vasa 5 tālā. Sabrina Marfanau, 30 tālā. Ai lau Junior, to whaiono, 20 tālā. To Fisoo, to whaiono, 20 tālā. Victoria, to whaiono, 30 tālā. Keiri Solia, 10 tālā. Maila Fuimaono, 10 tālā. Ai lau numero 3, to whaiono 5 tālā. Whaofia, numero 3, to whaiono 5 tālā. Ila to whaiono, 50 tālā. Walute Dou, 20 tālā. Sinai ali papa, le lau moli, 50 tālā. Vailala Smith, 10 tālā, whaaftai tele. Ia, o whanga solo mai pere, nisi na o tātou toʻainga, whaina la fo mai le tātou atina, o tātou family night, pe o le na iere masina ua. O te atu, ia nisi o na o tātou toʻainga ua. Wha o mai, ai whai meso o to whaiono, 3 tālā, pit solia, 3 tālā. Ma wele ono se lau. Ia, o le ngangar whaaftai le lau e le uma. Tātou e kāresia, man mamalu le tātou no lotu. Mai se lava na o tātou uso asiasi, whaaftai te, le lava le angare lei lea sa, ma lea sa, la o tau lafo, ia, le ngatai sene, ia, o le wāwhenga iai ma, tātou mātua i tono, tātou nuu, ma tātou ngaruenga, ia, o le ngangar whaaftai le lau, whaamanuia tere le tua lo tau 5 foai, ia, ua lana ngaruenga, ia, ua atu leo te tai le nuu, Steimi whau mātu se mātu upu, ia wā fōi le tō sea fōi o tātou ta mātu ina, ia manisi fōi o le kāle si o le awhai masui o le tātou fontele, i le nei māsina ua wha o rioli mai e o na aso o le tātou usu ngā whono i Samoa, ia e nisi me fia forfolatu, ia o le awhai lo atu le tātou talanoanga, wha le kāle si o le nei aso, ia mawaifu le kālena le, nā o ilunga, ia steimi sa no atu tātou tamā, ia manuia tele le nei aso, ma fuafuanga le nei vai aso le alofo le tua, manuia malanga le tātou mātua ngā luenga ma lau sifono, ia manuia foi lau whaamuli, au marolo atu whaaftai. Wa, te oto tūlango ngā luenga, ia wā foi le whaamoe le nei vai tau, peona sa ua le fionga le ti akono teitai. O le atu ua le tātou mawhitanga nisi o i mātou, i ono whamoe le ka le sia o hau. Peona tā ua foi le sunga le whailau tusi e vane au le au au. Nā o tau au atu le ka lena whaal masina, nā o ta oto atu foi tūlanga o tō whinga, i au wale nei vai tau ma le tātou nofo wala wala hai. So ta i meila u whainga luenga i au au, ia whaatasi ai ma le tātou tamata i te ifono, ia wafo i tūlanga mālumanga o le tātou ngā ruenga. O uma foi na whautuai na foi na mamanu la uwhai ngā ruenga, ia o wane i tau whia tūlanga o sauninga i misi le sa pati ma le stona i le fono tatalo, ia o lewa talia foi i latou o le awha penana latou ngā le rue. Silale o masina o le masina leo iulai, a inga le nawa a vaturu tō swafa, ia te pena mai le tātou sauninga o le Family Sunday, pena masani e le tātou e kālesia le Samuel Muli, o le masina o iulai. Sau stemi o na whaalau tele atu leo sitala, i le whaamoemoe le kālesia i while, a wāsi tātou whaasoa, ai mātutu ua le ngā ruenga i le tāiau, le tāiau, ia tu waa a wāle whaamoemoe le kālesia, ono o mamoli mai foi o lo faanga le sunga le matua pensione ia nautala mavalo fa pe foi ma le sunga ia osa ia o tupu ola matu malanga fa atasi malon fa le tua i le vahu we i Samoa i le aso ataya o lo manuia mamalo lo si uma i la taupe na mau le moli mau le ti akono le tato tulango le moli mau manuia le fa muli e ui lavana o le ao ai o fua ele manatu alofa mai le kālesia ma le tātou ngā ruenga. O le whautuanga foi mo le au mātutua ma tātou uma. Au ane e fōsia le mālosi le vevelo le la. Pe ona o tau si le fia na iei le whaale velave toi titi a tupu.
I le tātou tālonga le stofi o mawai, ia uno whaile mālosi o le vevela, au le tala whea ngai ma le soifua maloloina, o le na tau tupuai le wha le velave, e le lei ale pui puia, I loo le tong fitia, whaia sina mālosi o ave o le la, ia o le whautuanga le nā tau tua nā ma tātou wha mole, I le malea, ia a tātou tu ua e tātou mafutanga, ia e mana o mia lava le sunga ia lome ma le nātou komiti, le lango sua wafo le tālonga le ikale sie I whele. A mai le nei awa noe tamu whaiatu se mātala, ia wafo le wha moe, le e tu ua le ngā luenga ma le anganga mautinoa, ia o lo Afio pet le li I le tātou mafutanga ma le ngā luenga, e le o papole fo I le mau ese, ma mātou uma la usfono, a wā leo lo iei lo utou ma malu e wha wawina le ngā luenga. A o le so ma la falafonga, o wha langolongo ai le ia mātangata, e mau whapea le loto, ia wātou a au mafola, le taulanga o le alofa lo tau saunia pe I masina maso uma, ia a wā le whea ngai ai ma le tātou ngā luenga, e mamoli atu le mawha maloma le wha aftaitele, te tonu o tele na mātitiva le ikanesia, ono o tō manatu mai le tangata ese lo mau pea ma o tau, a o le tua lo tumu pea, e le mawhaina mativa, e le lilo fo I lana sila, la o tau tau tingha, ai mese le au mawholo, we le ngata o matai whale, o matai lotu. Ia ai wo o lava I tina matama, e o I whanau, ia la o tau singa, le ne yaso ma le whaitaulanga wale I kalesia mana me whai. Ia o le tua e o le manuia, o le mātatalo, ia utu e le tua, I ala na te sila fia, e au ngā molo o tō soifua ma le tātou mawhitanga. Manuia le ngā solonga whaaftaila whai pese, mā lo le whinau, wha māla losi le tātou ngaluenga, wha māla losi le tātou ngaluenga, wha manmole, whaaftai fo I mai awa ma le ti akono ma le ainga, ia wā foile, le teo ina o le tātou whale, mā lo le mānu tunatu, I le vaitau ma le sāwalinga foi o le kālena pēo ni eile lalulangi e mise le ni mālo. E watu eile wha mālo ma le whaaftai tele, whaaftai foi, e le o au fia aile la o tō wanga le lei, o lo whapena na tu I ai pēa I le mā vai. I le tele o teimi maso le tātou mawhitanga, ai le mawhaina tu u I mā ua, au no ma sa o tō whamanuia, ia ai mise ai foi se mea lofa. Nei me uma o tō whaia, ia vi I aile tua, ai a tele ai peso o tau manuia. Le nao sau no atu le tamai a asi, le mamanue o leo fia, tātou mapuane I whele, wha wau le tātou mawhitanga na watu ai leo se tala mo le malanga, ia ai me sei foi le wha muli, ia ona tātou lulu lima ai lea, ia ai silane le mawhitanga tama, o le mawhitanga tina, a mai anga luenga wha le kalesia, ia lai mawolo o tau wawanoa, wha wau pea o tau finga, ma la o tau ngā luenga o wau lisi le ala I maua wa ile I kalesia le manuia. Manuia le wha ngā solonga, o le neiva yaso, wha aftai tele tu u se o tina simi, wha aftai tele, wha aftai wo lo foile, tā le whiwai ai ma tātou whirai. E wa mai le tua le nei mawhitanga mātu o fia me sili o lo maua lo soifua, o le me sili le nā I lo wāwa ai atu. Ia me sei foile ma malu le kalesia ma le au fia le nei tai au. O le a tātou whai o le tātou sauninga I le tatalo. Ia tele pese vi inga I lau fio le tua. A wana matu a apa I nā, I lo a au fisosani. O le ane e whailo mailo sitiri ese. O se taulanga whaifua o no ma lau fio le tua, ne e mafuteina I mātou I lo lava whāwavau. Tutoe ngā luenga o le sapati, sa uniuni foi il mafutanga tina wa foi a latou faiva. Au la mātou se e whaia se malo longa, se wha malo stino le tua e hala iau wha manuianga. La mātou tatalo a saustemi le tua, mātou tau mawai, ia le liur tangata I lona whale matoe foi I lona aiga, ia leo ina I mātou. Tu mauma ia I mātou malau whana uma, I le manuia ma le file mua o le tua lo mātou tamaa. Le alofa la veai o Yesu Keriso lo mātou whaola. A o le mawhitanga le mautusia ma lou lava nganga pa ia. Nei Mataio se I o lava I le whaavavau. Whaavavau lava. Amene.